Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv tsoom ncaus nej txhua leej txhua tus nawb, tsoom muam phauj yawg laus nej txhua leej txhua tus nawb. Hnub no tuaj thaim liaj, tuaj thaim liaj thiab tuaj khawb pos thiab tuaj saib yub kab nawb. Peb cov yub kab zoo li no lawm os. Nws tsis muaj dej ces peb cog hmuv li no xwb na. Peb ua hauv hawb liaj xwb, peb cog hmuv xwb, tab sis peb cov yub kab zoo kawg li na. Ntsuab xiab mos nyoos li no xwb, twb pib dauv tw qaib zom zaws li no lawm na. Peb ua ntau kawg, peb ua peb hawb nkaus na. Cov yub kab ces nws mos mos zoo li no lawm na. Nej nrog kuv mus saib seb cov yub kab ho yuav zoo npaum cas thiab nawb. Cov sab pem no, cov sab pem no nws kuj mos kawg thiab yom, kuj mos kawg thiab tab sis tshav ntuj kub dhau lawm tsis pom ntsuab li, pom daj daj xwb. Mos mos kawg na, cov yub kab no zoo kawg nkaus li na. Zoo zoo nplooj dauv lawv li no xwb na. Zoo tiag tiag cov yub kab no. Cov yub kab no ces peb nyuam qhuav cog tau xyov tsis nco qab zoo lawm, tej zaum tau thaj tsam li ib thiv ntau no xwb na. Zoo kawg na, cov yub kab no. Tam sim no ces peb tab tom es thaim liaj thiab peb khawb pos na. Pos ntau ntau ces peb tseem khawb pos. Tus ntawm no yog es kuv tus phab ej na, tus phab ej thiab niam ntxawm thiab tus kwv, peb tuaj es thaim liaj, peb tuaj thaim liaj thiab khawb pos. Tus phab ej mas rau siab khawb pos tas zog li na. Peb thaim ib hnub no ib tav su no laib qhov no lawm na, laib puag pem no los na. Peb tseem nyuam qhuav thaim xwb tab sis tau luaj ntseg li. Peb khawb pos na, cov no yog pos es peb yuav khawb pov tseg na, cov pos no. Muab khawb pov tseg es lwm hnub es cog nws thiaj tsis chob chob taw na. Yog koj tsis muab khawb pov tseg no ces lwm hnub es koj cog ces koj mus tsuj hauv ces cov pos chob chob koj taw kawg nkaus na. Ntawm no yog tus kwv na, tab tom thaim liaj muaj ceem tas zog na. Thaim liaj no mas sab kawg nkaus na, thaim ib hnub ces los pw ces yeej tsis xav sawv li na, thaim liaj no. Peb cov liaj tseem tsis tau muaj dej na, tsis tau muaj dej ces peb lam muab thaim no kom txhob fab xwb, lwm hnub es txog caij cog ces peb mam kho dej los rau na. Tam sim no ces peb lam thaim khuav li no cia xwb kom txhob fab fab. Tsam no ces kuv tus phab ej los pauv na, los pauv ib leeg tsav ib pliag, ib leeg thaim liaj ib pliag thiaj li tsis sab heev. Yog ib leeg thaim xwb ces yeej thaim tsis tau thawm hnub li na, thaim liaj li no sab tiag tiag, thaim liaj no na. Hnub no peb thaim ib hnub ces tag nrho rau hawb no na, sab tshaj plaws li na. Tshav ntuj los kub tiag tiag thiab. Tshav ntuj kub tiag tiag, hnub no tshav ntuj kub tshaj plaws li na. Tsoom phooj tsoom ywg. Ua ib hnub no sab kawg nkaus na, puag pem no los. Tshav ntuj kub dhau, lub hnub ces yeej ziab cuag nyob ntug cub xwb na. Tuaj nrog peb ua liaj na, peb tseem thaim liaj, tsis muaj dej ces peb thaim khuav li no xwb na. Peb tseem tsis tau mus thawb dej los rau. Cia hnub puav no kom lub kab yuav luag zoo cog tso mas, es thawb dej los rau ces mam tso dej los rau ces mam tuaj qhaj mam tuaj cog na. No ces peb lam thaim khuav li no xwb. Cov ntawm no peb twb thaim tas nrho puag nram no na. peb twb thaiv tag rau pog nram no lawm. Peb thaiv ib hnub ces tag nrho li no lawm na. Tshav ntuj kub sab plaws li na. Cov ntses liag no tseem tsis tau luaj tseem fab fab kawg na. Peb thaiv tsis tshua tas peb mam li luaj tau na. Tshav kub sab plaws li.